Kapitang Inteng. Maray, anya ti number mau? Tapay. Kunaken ka agumatangak iti cellphone ko at touchscreen. Aw, makitam day tao. Cellphone day ta nakakwentas kan ka. Apay, anya ti panagkonam. Intalimutan di tatenged mo. Inkwintas ko laeng tapno saan datakawan. Amam ti agsilpaon. Sursurwak nga raon, iso nga umay ko alaan dyan number mo tapno adamot ka text-meet ka. Siya kung ti mangisave iti number ko di ta cellphone mo. Ay, saan mo asagsagidan to cellphone ko, maray? Tanangin na ray tay. Sagmamano aya. Tauray la di mo kaya't nga ipasagid kanya. Ay, basta! Nangina! Aray, ang damang lang damagaking ka. Anya data. Can you be my teammate? Teammate samod ayay. Rong spelling samod para jay teammate ko ah. Saan tismit? Tismit! Ay, unay kan. Tismit lang, marong spelling ka pa. No kasta, can you be my teammate? Na, aguri ka man. Ngam, ada cellphone mo ya? Ay di kag sasauti kasta paray. Ta makitam daytoy nay. Ay. Pagmamaan mo't data. Saan na mama, ti kargana daytoy paray. Ah. Silpunain. Aya. Kita ba? Ay. Ada mo't cellphone mo? Ay. Ala, kaya ti number mo, no awan cellphone ko paray. Itad mo, di number mo, taag tin next ta. Maray, gumatangak man iti mantika. Mano ti katangam. Mabitlaang. Adamanin nag-text kanya kon. Bisin samot day ta cellphone mo, Maray. Hay? Ni Marituyang man. Text a text. Amo na magtandi ang text. Dadya ako Marita. Gimatang nga rod iti cellphone na. Ano na isunsamot tanday ta umawawag. Ay, word. Kanya nga ta ayat ibagana. Ag text lang nga rodon. Umawag pa'y laeng mouth. Sigin, amare. Song bata mo, tapno awan makunkunana. Wen man, hello, Marituyang! Hello, Marikwanang! Hello! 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 Di, apay, di nakatamang gagaya. Hiloak nga hiloken kwa na. Hello, anya ti bagam aya. Naawat mo dyan text ko, Maray. Wow, replyan ka kumangaraw ngam imawag ka mo taon. Jak mauray dyan reply mo, Maray. Iso nga imawag ako. Anya aya ti bagam. Andala ko mabuguaw. Day talang ti damagam. Ay, wow, adala ko kabuguaw. Ay, aguray ka, Maray. Tada istorya kan ka. Ay, hindi, ada gumata. Danggampay ada ito ichismis ko kan ka. Awan oras ko nga agdangag, iti ichismis mo kanyak, Maray. Tanay, aglaklako Sige nga, Rod, Maray. Umawag ak tumanan inton madamdama. Bye, love you, mama, chop, chop. Ay, agbabawi ak samot anang iti number ko kan ni Marituyang. Ay na, di nakansamot sardengan, Mare. Ay, babawi kon anang iti number ko. Warog, ayabamon ni uncle mo tamangan tayon. Ayan ni Uncle Kwaya. Hindi, nakatugaw lang mo't itay di tasalas. Kuna na nga dakatiks na itay. Nay, adamot gaya man ijerwar. Andan samot ka sarsarita na iti silpon na. Ikaya ban, tamangan tayon. Unang tay. Uncle! Ay, un pare. Un. Sigurado data pare. Mangantayo ka na. Di nak-disturbon ko raw. Sa anak pa ababisin. Bangan kay latan. Ay, pare. Hello. Ay, un pare. Ayan nga ni uncle mo. San ka no pa mabisin tay? Nay, asino ayati ka sarsarita na iti cellphone na? Pare, kung kuna naman. Asino nga ta akumpare na dya ka sarsarita na? Katawa mo ta katawa ni Uncle.
Naragsa ka makisarsarita. Na? Bayam, no di na kaya't timangan. Ibusin takit di amin ama sida. Makaamunto matan di angkel mo. Sige, mangantan, kwarog. Mayat da cellphone na niya, paray. Ewan nga raw. Nalakakala nga matawagan, no awisin ka arumwan. Apay sa dinungat papananta. Ay, kati di pag-iinuman na. Pagkakantaan. Ay, katuman na. Inta nga raw din Ang mga no tawag-tawagan na kanto ni Maribana. Ewan na niya. Ay iso pa disturbo. Nasaysaya at no idapam ton, dahi ta cellphone mo. Tabno awan ti isturbaw. Wan pare. Iso tayo tatiaran. Mida. Di mo't gayam pari badong tika textmate ni Inteng. Ay, ag textmate da. Wen, inawis na nga rod ni Inteng. Ay, jak amo, no sa dino tinapananda. Ay, awanin mare. Yaw awan na ni Kapitan. Ay, madinsa nga ag textmate da. Siyak tupay, agbabawi ak anang tad itinambar ko kan ni Mari Tuyang. Taapay, Mare. Disturbo nga road. Text a text. Sakot umawag pay. Kasta aya. Kas ita, nagaduman ng ti-text na adyak pay na replyan. Kay, anyalaan ti ite-text na nga eh. Ay, adula aming ipadpadamag na. Ay, ne, nasuday ta umawawag maray. Ay, nujak ma-replyan ada gusti text na. Umawag girl. Rabiin, ngam awan pa ni uncle mo, kwarog. Indak maturo ka nanday. Ay, saan ka pa'y amaturog? Kit mo kami. Ing kasurutan ni uncle mo, no sa di naman tinapanandakan ni tatam abadong. Adda ka no nakakita. Napanda ka no yung video kaya ni Ilay. Ay, kunakon ka. Inawis manan ni tatam abadong. Kit ag-textmate dagayan. Ing kasurutan ida. Iyawid mo, no nabartak dan. Anyamatay. Bis ko mga gawid akong tayo nakmaturaw. At daman aramida ka. Kanya ka din yung kansyon ko, paray. Apa ada magam kanya. Jatuh pa'y matarusan no. Kansun ko no daniw. Ay, unay kamutin, paray. Itayak pa'y kuman, ako man siya. Ang nalipadan mo din yung kansyon ay. Gorka, ada umasidagan nagpintas sa balasan dito'y ayanta. Ayan na, paray. Dada man eh. At itong ti buok na. Witwiw, siksi. Ay, nabartakan, paray. Ang muta balasang dahi tao mas na siday. Oh, balasan. Bakit mo nagpintas witwiw? Di kwarog dahi ta, paray. Kurang. Nabartakan sad. Gawit tayo. Ay. Wala tumag kay, di kwarog. Balasan mo ti panagkita paray. Anya balasan. Mati kinuna pare. Lasing na siguro ako. Gusto mga gawid tayo. Yawid kayo na to Ay, kumansyonak pa'y kumakay. Imong untan ni Uncle Kawantay, tanabartay. Nabartekak. Ay, agdamagakla, no sa dino, tinaginumanda. Ay, warog. Kasi no, dahito yung abakas. Ha? Ay, awan bakas di tayo yang kay. Ada. Dahito kasagsagak. Na, bakos akon iti panagkita ni Uncle Mau. Sana bakas day tangkay. Ay, bakas. Na, Dakal to pa yung bakas. Sanang kay. Ay, di mo ipapili, ta bakas. Niyanti ba nang day ta? ay na, kwarog. Talagan sa akayatin ni Uncle Mo, timabalunat. Ay, ibabawin din baga mangkay. Niyanti ba nang day ta? Ay, na. Delikado ka no, di mo ibabaway. Bakos ko na nakit din kanya. Anya kamutin ako maray. Awan pa'y servin mo't akatiksmay. Ngay, pwede ka. Agung ungot kan samot kanya, kun maray. Asino kumatisan ang makaungat iti day tanga style mo? Nay, anya ko matibason ko kan ka. Dabagan pa'y lang. Di mo pa'y sungsungbat ang dagiti nagado at text ko kun ka. Ha?
Dayta, ti panggurguraam kanya. Di mo pa'y sungbatan dagiti awag ko kun ka. Ay, jakla ko maininted kan ka tinamber ko. Disturbo ka. Siya ti disturbaw. Text ka, text. Uray ka tengan ti rabi ay, ag-text ka. Ay, ti kayat mo ag-reply kadagaws. Ay kat siyempre textmate ka nga raw. Ay, saanan? Ikatumlangan di number ko dita cellphone mo. Tauray awanan ti ka-textmate kon. Ay talaga nga ikatal. Taawan ti ag-text kan umawag kan ka apulaos. Ay, nasaysaya at pay. Nukas kan ka mo lang a disturbaw. Ay, nagsakit tulo kan. Nasaya at magtanak ka rin kan. Ay, kahit nakaluto kan. Ay, awan oras ko nga agluto. Tadar aramidag. Agsil-cellphone ka lang mo dita. Nagagluto na. Masaduta. Ay, tiksak man mo ni parintay. Tapay awisan manan nga ginaw. Nay, ay nakadya-cellphone ka. Ay jakam mo kun ka. Awan mo tay. Ay gakita adita bulsam. Nay, awan dito yung bulsak. Napukaw kung samot yung tuyang. Jakam mo kun ka. Tanabartek kamot anagawid idirabi ay. Ay, sana mabalin na mapukaw yung cellphone ko Nanginaray jay. Nasaya at mag no napukaw mo yung cellphone mo. Tasikan ti para lutaw. Anya, kitsika kay ngagluto. Apay ko mga gluto Ag cellphone na kiti ang agmahal-malam. Si katawan ng cellphone mo. Si kataglutaw aglabakain sumakdaw. Nagsinong ba't kayo ka ni Marituya? Ay nahun maray. Dandani kami nagpinungaw. Ay, nakarumot tenday ta pa nagsinong ba't yaw. Ay, kasanaw. Agungot kat kanya kung ta sa anak ang nag-reply ka no kadagiti text na. Kun kat. Jakpay ngamin sinungsungbatan dagiti awag na ta makapadisturbo mal. Ay, imbaglakit din. Tadyak inted kan kwa na tinamber ka. Ay, saan ang nasaya at ang naadaan iti cellphone ni Marituyang? Taawan disiplina na. Apay nagtadam ti pa nagkitkitam kanya, tataba daw. Imbulsan yung cellphone ko niya. Ha? Apay ko mga ibulsak ngay. Amuklatan nga imbulsan yung cellphone ko. Kaya't mo nga minatagikwain. Ay, saan ka nagpabaso lakas tataba daw? Awan, timbulbul sa cellphone mo. Pag ano kumatagikuan ngay. Awan mo tay. Kitsika lang matikadwami ka na uncle mo idirabe. Awan cellphone nyo kini uncle ka. Tay naladag iti chicks yaw. Nga intib-tibel yaw. Anya, uray na uncle mo. Napukaw mo yung cellphone na. Ay, di na ko may kasarsarita. Ta saan ka akayat akasarita? Unay kamutin maray. Nasakit pa lang ay atinakam mo kanya. Di na kong titiksan. Padaso. Nalagamot asaanan. Pagapaan na talaan day tactics. Nasaysaya at latati personal a panagsarita. Kasita, personalak nga imay dito'y tersinam. Aya, ay, katapnoan niya? Tapno, amo mo na. Ay, jak mo day ta, iso nga ibagamon. Umayak umutang maray. Nasaysaya at nga umay ko ibaga iti personal ngum iti text. Ay, nasaysaya at no kasta. Mala, ibagamon no anya dagiti utangan. Ay nakwanang kanda na to yan. Nasaysaya at tagsarita iti personal. Tapno maliklikan ti di pagkinawatan. Ala sigay! Didan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Jopper Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo TMPBC
Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ang estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan. Awan ka di pa ni Kwarog, paray. Ay, awan. Apay, ada iyawis mo kuma. Ay, wala paray. Ada manan ragragsak, apa panantaya. Oh! Ay, anya nga data, paray. Agsasaro no akasangay, paray. Ay, ta. Barkadak amay, nagiti agkasangay. Awisin ka, tama panta. Ang mga do ada yuwit. Ha? Ay, saan? Asidag lang, paray. Mala, intag palays, taginuray ta dito. Sa dino man ang tipapanam, palwang. At dating darang akasangay. Kay kano ka ba ng asumangpal? Basta pumanaw ka. Saan ko nga amo no kaano ka asumangpal? Ay, kat simbangpay ko ng tulad tanano dakon. Pumanaw ka iti lunays. Agawid ka iti sumaruno alunays. Adyati klase mataaw. Ay, di ka kaagyaman. Taday tabagim lang, tilotwan. Mga anak may, di papanak. Kahit kasano ti trabaho kan ti dingwam, siya ka di amin ang ti mga sikasaw. Inteng, apay nagpalas ka. Papanam ka, day. Ay, inawis na ti paribadong ta ada agkasangay aparkada na. Ay, pag-aayat mo launay ang makikuykuyog ka ni Pari Badong. Apay, nalipata maun ang nakaro ti palwang na. Di na matangal ti sakak. No kaya't ko ti agawid, di agawid ak. Iso nga no adda ni Kwarog, jak kayat ang makikuyog ka ni Pari Badong. Ta isong-song na nga agpalwang. Ay may samot ni Kwarog. Palwang mo da jay. Kaano pa ila jay ipapanaw nang hindi mo ila sumangpitahin. Ay, kat sumangpet to ah. Ay, liklikam kit diti kanayo na makikuyog ka ni Pari Badong. Makikuyog ak ano, adapas kan nga yawis na. Agawid ak matlag. Kaduan samot ni Kapitan ni Badong Kumaray. Isumati ko na akadwana. Tadda ka no pasken na papananda. Kaslabing raw ni Badong. Nalaing ang makaangot no sa dino ti ayan ti pasken. Huwan nga ron ah. Ay, ngam. Unay matan ti nangyari gam ka ni Pari Badong. Makapasuron ngamin maray. Sana bali amapan no agawid kalpasan ti pasken. Angam saan magtamapan pa iti sa bali manan. Ay, dayta ang agpaiso ti made. Siyak ti kakaasi amang taming kadagiti dingun may. Ay, nukas talang ni Inteng. Ay, mabalunat adi na oras ah. Ay, una yan. Apay maray, saan pa'y asimangpet ni Pari Badong? Ay, awan pa'y ngarud maray. Loko a Pari Badong. Ay, amangan mo't no nagbati, ije na pananda. Ay, marito yan. Ikaman ngamin, iti pakadidigraan na. Kasano ka naturay mo ngamin ni Badong Kumaray. Ay, no siyak. Uray babae ak. No saan nga umno ti aramid ti asawak. Ay, kamatak iti balunag. Nasingputa ngamin ka. Iso aglablabos. Wen ang gundawayan mat ni Pari Badong ti kinaanos mo. Nanatuyang, nakitak ni Kabadong iji-igit kiwag ang nakaidda. Nabasbas sa amin akawis na. Anya, ay nabartek man siguro. Mga nunapan nagdigos manin ijay waeg. Kas jay ti aramid na. Nairwa man ang mamagaan ti kawus na itibagina. Diyo ka di mapankitaan, nana? Sure. Nagawid to ano mausawan. No ammo na tinagnaan na anapan. Ammo na nga rod magtipagnaan na nga agaway. Ay una yan, nana. Kas jay kadilatan asumangpet to no kayat na? Nabayaga nakasta ti aramid na. Uray anya ti bagbaga. Saan adungag? Imbag ata saan nga sakit iti kas jay nga aramid na, nana? Ay nairwa mo na ti bagina. No daddo maataaw. Agsakit da. Ngam ni ba daw? Saan? Kaslalalak tinuang ti kudil na. Naandor.
Kasla na yatang ijaigid ti waig, nana. Ay, katinyatang na ati bagbagi na. Naggapukan samot di tabalay damari tuyang balasang ko. Ay, wan, kapitana. Nakitak ngamin ni tatabadong ijaigid ti waig ang nakaidda. Ah, Nabasbasa. Nabartagsa. kahit anya ngay ti ko na ni Marituyang. Agawit to kanuno mausawan, kapitana. Panagkitak ka ni tatabadong kasla na yatang ijaigid ti waig, kapitana. Una imbet tenday taatang ako nam. Wen, kapitana. Nabasbasa ijay. Nagpatpat nagsamot ijay kasla atang ako na. Ay, kaasipay ni Marituyang. Ay, nakaro ti kinapaluang ni Pari Badong nga asawa na. Imbag ata na anusan ni Nana Tuyang, kapitana. Ay, saan mo't akas jay ide? Kadagito'y laeng. Iso asika, inton makiasawa ka, kita tajay saan ang mamartek ti pakiasawaam. Tapno awan to ti pagproblemaam. Adagar aram kanyak anataer. Ngam saan akayat datatang tamamartag ka no. Sapay nagtaer, kapitana. Balasang ko. Di nakamabiyag ti taer no mamartek mo't. Agpili ka iti saan ang mamartek. Imbagkan ka at adakan, kapitan. Ni Badong, jak amaw no nakaisadsadan na asuli ti lubong. Apay awan pa ay. Awan pa'y kapitan. Bagbagaan nyo man kitday, takisayan na ti kinapaluwang na. Kasano nga dagiti dingwan niya? Sikan, ti mga asikasaw. Kasino pa'y nga'y kapitan. Imbag jay baka at auray saan nga ipalinaw. Ngam jay nuang nga'y, mas dua no saan nga ipalinaw. Kasikan ano kasta? Ay sige ta kasaritak to ba ni Pari Badong? Alaman kapitan, bareng denggan na ka. Ibilang ko adakkel nga utang ko na imbag anakam numapagbaliw mo. Ay imbag ta nasabat ka. Ay anya ta itsura mon. Nagdulpet ka. Ngilaw lang ti mayat nga umasidagkan ka. Ay. Imbag, sa mayat ni Maribanang nga umasidagking ka. Ha? Agang kit ka pa'y gayam, pare. Angkit, kitno awan. Eh. Ay na, ay aguya ka kita ang dud mo. Nagkaro. Apay, di mo makita asur-surutan nakatinghilaw. Ibaga mo nun niya ti ibagang pare. Ha! Di ka manaktak, itipag na. Ay agure ka man. Nujak ag kamalay paray. Lunes idipi manaw ka ijay balayaw. Isa ba? Lunes mo't ita. Isaw nga agawid akan. Ha? Ay agasuman. Makalawas adi ka nagaw-awid. Amok pa yun nga pare. Iswa kunak adi ka manaktak. Tapno makaawid akan. Sa balin samot kinagawidam dun palwang. Day. Agpada kayo, nagkinig kapitan nga agang kay. Bagay na kayo, ti agkabalay. Ay, nasaysaya atin. No da kami tagkabalay. Ngam ti makikabalay iti na ang dod at taaw. Hay, anya ngay day taangot mo. Ngilngilawang ka. Ay, makaalis ka. Yat adayom, ti agang kay. Engka kidi agdigos. Kinlaba man day tabadom. Ang dod. Ay, matulog ka pa eh. Napuyatan na. Ay, saan ka ama panijay kwartaw? Ay, aguray taw mo na. Pa dinardaras mo tin mo na dito kwartaw. Tol baka. Tapno saan ka maturog ijay? Engka ijay papag ijay sirok ti mangga. Nakaang dod ka, ha? Umang dod ti ap-ap ti katray. Sinalbag ka ang dod. Ay na, amom na natuyang. Nakita kaya ang nakalugan ni Tata Badong iti tricycle. Manan, napanakla si Macdaw. Nagpukaw manan ni Badong. Ay, inak man laila kung ti baka may. Idipositok ijay bangkaw ti paglakwa. Ay na, adakan ka dahita na natoyang. Di na kamatla tultulungan ni Tata Badong. Ngaruda,
Marigatan ak ngamingkat ang mga sikaso iti baka kenwang. San ko ang mabalin nga ilako pa itinwang taawan pagaradaw. Ay sus, sigurado, agbalaw ni Tata Badong, no awanton ti baka. Daadan iji bangko, ti bayad na. Makapasuron nga may ti aramid na. Siya malami na. Ay, Nay, apa yun nana? Naka-jacket kayo kat nagpudot ti panawan. ay malami na nga rumbasang. Naglaba ak kalpasan ang nagpalinong ak itinwang idikalman. Banog yu daytan nana. Agi na kayo. Kan nagtumar kayo iti agas. Ay wan balasang kaw. Uray madmad iti bagay kapilitan asumang atak ijay turaw ta ijay ti ayan tinwang may. Ibaon yun ni Tata Badong nana. Kasano nga ibaon ko? Kat awan mo ditoy. Diyak mo no sa di naman ang tinapanan na. Nagmalas kayo matan ka ni Tata Badong. Idinto ta nagasat mat kada kayo. Ay, jak kayat ti mamartag akas ka ni Tata Badong. Saan lang ang mamartok ni Tatam Abadong? Talaga nga adik iti arak. Saan nga agbyag no awan arak? Ay, Nana, masakit kan samot. malami na nga rudbasan. Gumatangak man kit de iti agas. Amangan nuga po iti bambanog mo daytan, Nana. Agi na nakamot ngamin Sana bali. Nalakom samot tan ba kayo. Ay, wan basang. Mala, gumatangak man nga rod iti agas tag tumarak. Tasakon to ituraw. Sige, Nana. Ay, kalpasat ti panagtumaryo. Maturog kayo tapno makainan na kayo. Oh, adto yun ti agas, Nana. Nagyaman na aktiryang. Sige, tamapanak ang basang. Ay, basang. Ni Marito yang samot di kapampanaw na. Ay, naka-jacket, Mike. Ay, wan, nanabanang. Imay gimatang iti agas. Agurigor ngamin. Ay, awan man siguro ni Pari Badong. Ay, kasanun ngay tinwang da. Jak amo, nana. Ay, palwang sa ngamin ni Tata Badong. Ay, wan, balasang ko. Iso abagay na tinagan, abadong palwang. Inton sa mangpat. Awan ng tayba ka na. Ken imbang kumatan ni Nana Tuyang, tinaglakwan na. Ay, nalabas nga agpaiso ni Pari Badong. Ay, linuton sa matan ti arak ti utak na. Siguro, nanabanang. Agbabawin to dayjay, no adda madi nga ibunga ti aramidan na. Ika nagsasangi. Kakailalag day tulwa. Tata Badong! Ni Nana Tuyang! Aggurigor! Agawid kayo kuman! Nangibagaking ka nga gurigar. Nakita ka na pangimatang iti agas na, Tata! Natibkar, ti kudel day tatuyang kaw. Kasla karag. Uray kong taram lumagtupay lang Ngam agsakit, Tata! Kaasimot! Agawid kayo! Tamapan yung kitaan! Uray makita. Sa anak mga agas. Tapno maagasak. Basa. Ngam awan kadwa na ijabalayo, Tata! Ay, hawanan tayo ang may kapitan. Ay, hawanan na talaga. Sa dinaw tinagturungan na tabirukan tayo. Ibaga ka nagiti tanong. Ay, ang bugbog south. Ha! Nabilag namin, kapitan. Kasano, nakaturog at tanasakit tiulaw ka. Ay, aguray ka maray. Ayan tinuang nyo. At dahi talaw na. Inwayway ko ijay. Impagaw at ko itilinaw ngam na ipuli, Paul. Di na nagaw at tilinaw. Ay. Nas doon tinuang nyo.
Ay, basol ni Badong Daytaw. Ha? Iparik na kwa na ti sakit tinakam ka. Talagang agpuntot ka. Talaga makapungtot ang kapitan. Uy. No kumasaan apaluang adayo akas jay tinapasabak itinuang nay. Nakitak ni Tata Badong ija igit ti kalsada, nana. Nakaturog manan ijay. Sa dinaw nga igid ti kalsada basang. Iti asidag ti balay da tata si mo, nana. Aguray man tay nakalaon ti tali tinuang may. Ha? Apay ti talitinwang yaw, nana. Italik ni Badong. Tapnumarik na tinarik na tinuang idinabilag. Irakid yun ni Tata Badong, nana. Una, tapno maikan itiliksyon. No saan nga ikan itiliksyon? Saan nga nakaw? Nakaturong nga agpaiso nga po iti bartag na tilaklakayan apaluang. Ay aguray ka man tay rakad kaw. Baludak ti imakinsa ka na. Huston taw no makareng. Ang mga numadaksan kayo iti aramidan yun, nana. Ikaklang itiliksyon. Ukar-karak tumulang basang. Kasano nga ron nga agnakam no saan aparamanan? Nga may parit samot dayta, nana. Ay na mabiit laang basang. Saan nga agnanayon ang mairakid? Dandanin mainitan gito'y. Tagligsayan tinay. Ay no, adadanag ko iti aramidan yun, nana. Awan mo't ti umaya pulis dito eh. Ikaklang iti pagnakman na kunakma. Apa yan? Nagpudo dito ayang ka. Nasaya, tandakariin kan, palwang. Apa yang nakarakidak dito nagpudot. Tapno marik nam tinarik na tinuang sakbay anas daw ke natay. Aja, natay tinuang. Una, nagguri-gura nga bain kat saan ko si kasaw. Ita, awanan tinuang ta. Adakan ka, no ipapartim tinuang, wanuan niya ti aramidam. Ay, ukar-karan na dito yan. Nagpudot. Hey. Kasta siguro ti panagpakpakaasi tinuang anabilag. Angam awan kamot amang ipalinaw. Iso aditamot amabilag. Oray makiing kadita. Awan mo la ser-serbaim. Ay, pangasim to yan. Ukar-karan na ko na ni nagpudot. Sige kainak ibaga kinli kapitan tao may nakaukar-karan no kaya na. Ngam no siya, makaukar-kar mo, getam. Ay, pangasim ato yan. Hindi nakpanawan dito eh. Nagpudot. Ay, pakawanan na. Saan na maulay? Tuya! Ay na, tatabadong. Napapungtot mo ni Nana Tonya. Tano saan ka kumaapalwang? Saan kumaanakay kinuang mo? Ngamsakbay na kaya ti mga nakablaawan ni Jerry Saribay. Dita kakadiran kabugaw Ilocosur. Agan-anad ka dita sir, tanapudot ti panawan. Ala sigay! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Step Meron Nalika. Ken iti direksyon Virgie Kutlay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Jopper Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ang estasyon. Ayaman kami, iting kay panagdangay. Kanya tinagsarita nyo pinikagawad ko anang. Takas lapiktado kayo antay. Nabayag kami nga agkukumari kadamari ko anang kan marituyang. Ang adamatan agbalbalin a plastic. Ha? Plastic? Ay, dua ti maawatak no kunada plastic antay. Anya nga takadagi jay ti kayat yu asawain.
Nasaya at no si sasango. Ang no itilikod, madigayam ti ibagbagana. Nabayagan na mapaspasamak day tantay. Apay nga tamat nga adda kakasta at tao. Kaduan, kat ambisyon, kan apal ti makagapawan tay. Makapasakit itirik na. Impagarup ko anasayaat. Ang gayam, traidor. Kasta ti masapol aliklikan antay. Titawa traidor kan plastay. Gumatangak man iti sabaw taaglabaak barikwanang. Barita ka diya sabon, wano powder. Na, mangin insultukan samot maray. Amom nga awan no washing machine ka. Damagam ki dan no powder tigatanga. Day, apayan maray. Mabalin matlata paglaba ti powder nga oray awan washing machine. Day tabarita tigatangag. Di kan mangisuraw. Saan ka nga isursuraw? Dinamag ko laeng, noan niya tigatangag. Ay, iyag mong tigat-gatangag tamapanakaw. Kastan sakit tibaa. Manakibiyang. Maray, naliday ka mat abigbigat. Ay, huwag Maray. Payakas dyan ni Mari tuyang. Sa bali matan ti pagawatan ano ada maibagakan kwa na. Ay, day tangarun mat ti saan ko maawatan kan kwa na. Ada ka di mat madi nga inaramid na kan ka, Maray. Indanon da kanyak. Aga po kano ta asawa nak ti kapitan kat agpalastugak matan. Ada aya impalpalastug ko. Awan matiamok, Maray. Kaslaitay. Dinamag ko, no anya sabon, tikatangan na. No powder, wano barita. Anya tinaramid na. Ay, imbaga na mo ten nga insultuak ka na. Taawan washing machine na. Ay, when tasaan mo't akas ti intention mo, Maray. Anya day tayo tsuran. Naunag ti pampanunutan Nakapanimid ka ni tatawa. Kasano nga ta maartapak dagiti ko kumaray. Anya, asino ako kumarin ti dakdakamatan? Asino pa'y ngay, no saan adagijay ako kumaray. Damaribanang kan marikwanang. Ni Maribanang asawa ti kapitan. Ni Marikwanang kagawan. Idinto ta siya agbangbang kagaklaan. Kay, kasano nga ron ti panangartap mo kadakwada ngay? Day tangarog ti pakariribukak. Kayat ko ang makita ida nga agrigat akas kanya. Kay, kasanaw? Apay no padasang mo't alabanan ni kagawad kwanan. Kapadasag may alabanan ni parinteng. Na, winsa ngagpaisaw. Ay, padasan taman ngagpaiso alabanan ida. Ay nakadanon kadikan katagwarwaras adamag. Anya kadiday tangagwarwaras adamag, kapitan. Labanan nakakanon ni Marituyang. Ket labanan naktumot ni Paribadong. Anya, aramidan dati kasta. Padasan datasan mo ta maiparay. Mas dawak man. No si sasangod nasayaan da. Gimno nakatalikod da. Nadagayam sa bali apanggap da. Hun nga rod. Ngam saan damot asigod akas jay. No kimidag ti apal iti kaunggan ti tao. Uray anya apamuspusan ket aramidan da. Uray makapasakit. Panagkunam nga ta. Agdamot mayat ka ni Marituyang no labanan na, kapitan. Ado ti amom adi nakabailan kagawad. Iso adi ka agdanag. Papanamon, unak man numapantay di bangkag. Inak pa'y basit makimarites iti karuba. Makigayumak kadakwada. Tapno adamot makuna akadwata. Ay wala, tapno saan lang ni parinteng kan marikwanang ti adakadwana. Itapay lang, makigayum ta kadagiti tataw. Tapno adamot mayat kadata. Mayat day taan na panunot mo, tuyag. Barang mapadasan tamay, ti agtugaw, iya barangay hall. Ay katwan na,
Saan lang adagi jay tikas lakin kukway jay barangay hall. Siyak tumitayin ti Kapitan Badong. Siyak tumut ni kagawad tuyang. Damot ten mga awak kini Tata Badong iti Kapitan Badong angkal. Uray awagan da iti kapitan tapi ki a kapitan met. Siyak pala ti kapitan. Unmat kit di angkal. Kapitan lang itinagan. Ngam di nakabalan ti trabaho ti Kapitan. Kapitan iti tagtagain na pa. Anya nga tati napampanunot dagi nga agasawa. Agramandamat unay ay. Kaysa ada kas no kabailan da. Kasano nga aramiden dati pagrebengan da. Kitagpadadaasaan ang makaaw-awat. Kunadan samot analaka ti trabaho ti opisyal ang kain. Ipagpakita da. Nga ignorante da launay. Kumusta nga tinapanam? Ado ka din, tinaguyogoy mo ang makikadwa ka data? Adamot na pusipus ko ti ulo na. Ngam ad-adumot jay ado ti saludsud da saan ko ang masungbatan. Diyak amuno anya jay damdamagan da. Anya nga dahi ta damdamagin da ako na. May papanmat itilintag. Diyak amaw. Iso nga imbaga ka diyak amaw. Kasano ngay nga ro daytan? No saan mo asinungbatan? Akit may nga isyo daytan na? Malipatan dan tumula day jay. Mapan kun tumanen idagay yumun. Kit kasano ngay taramidan, amanggayam kadakwada. Ay kit, agarami dak iti istorya ang makadadaol kada marikwanang ken kapitan. Yung arawaras ka nun inanatuyang nga da relasyon nyo kinikagawad kwa ng angkal. Ay mapunuanak to lang makita da ita ato yang. Ikan yung amin itiliksyon Maruwam nga gararami diti palso adamag. Ay imbaglakit di ata adalata saan amamatikin kwa na. Saan nga umnoter aramidan na angkal? Makumikumak tumag ngamin iti seminar ijilay. Ang numalpas ay makita na. Ibagang nagsango kayo iti barangay haulang kal. Ay wala. Iparuwar ko kan kwa nati ebidensya na. Day, si kamot ti masabat ko marituyang. Nagapom ka, day. Di talaang bait maray. Day, napangkamanan na ki Marites. Ay kwa. Napanalaang mo na kiinistorya maray. Kundi mawatak man iti masitas da. Makita am da ito igam ko masitas. Wan. Makitak ang kaslasan mo't apod no amasetas ti panagkitak. Kasla plastik mo't amasetas. Plastik? Adaya mo't plastik nga daramot na. Adamo ramo na da ito igam ko. Uray day taramot na kat plastik ti panagkitak. Ditakan. Apay nga imbaga na plastik. Nakadkadlaw mo't apud-pud no amasitas da ito igam ka. Nakitak mo't ni Marituyang anaggapo di taamyanan. Iti ayan dagiti naguumong ababakat nga agkikinutaw. Napanman nga tan nagiwaras iti palso adapag. Ay, day tamot ti atap ko, maray. Imbagak paikit din a plastik at awit na masetas. Nga uray nakitak apud numot a masetas. Numasirib ti tao, maawatan na timbaga maplastik. Ay, kasla nga rod din na naawatan. Nakurang sa itipan nakaawat. Day tate ko na da atumpaw na aglangoy. Ta plastik, saan a tao? Ay, birngasang taman kit di iti plastik jay kumarita. Ay, talaga plastik day jay kumarita. No ada kayat na, nasayaat. Ngam no awan kayat na, sumanao iti liklikodan. Si kakaditi nangiwaras iti istorya nga da kinurakot ni Inte nga pundo ti barangay. Una, tapno madadaol ni Kapitan. Kat si kanto ti sumublat ken kwa na. Am kaglaing no dumanon da kita kininteng. Ibagak nga awan imbagbagak.
Imbagak pa'y kit di nga agkadwada kini ba ako anang. Namati mo lang ata, dagitin ng ibaga. Siguro kastagayam, kunadamay. Hindi. Maayatan da dumngag iti bagbagak. Nagmayat nga tantiag yan, iji barangay hall. Agsik kawilak tumit ijay. Oray syakmet. Ay, kagawad ko na dan tumot kanya. Saan lang aday jay abaak ti maawagan iti kagawad. Wah! Galas ket warwara sa damagain kagawad. Anya ka di manenday ta adamag, kwarog. Kaduha kayo kano kiniang kalinteng anang kurako titipundo ti barangay. Asino ka no tinaggapuan day ta adamag? Di kano na natuyang. Masapul nga agsardang day ta amari tuyang iti kastang aramid na. Ibagak da ito kiniang kail tapno aksyonan na. Ay wen, idanon mo. Tagsasango kami iti barangay hall. Ha! Makita day ta a plastic amari tuyang. Multangan niyo ba'y kumaa? Ay wen, ha! Kasta ti aramida! Kaibaga ka ni Maritoy ang tagparang iji barangay hall no malam. Pati dagiti nang ibagbagan na iti palso adamag ang kaya. Ay, paayabam amin. Panagnakan dati insasaon ni Marituyang. Ano sige, mapana ko ng kail. Ang mga nuuray ni tatabadong kat umaymay. Ay, no kaya't nandi umaybait. May sabit na jay plastic. Dahito tayo ko na da nga, I love you. Wadda kayat da. Wan? Angam no awan. Ipahayat da ka. Ay, no saan ladakas? Payatak met mo no badekak ti bukbukot da. Nay, apay nga aprusam dagita masitas ka, kwarog. Nagpipintas da, san ka day? Kinitak lang no pudno amasita suno plastic. Na, kasano ko maaplastic nakamasitira? Danto pa'y tawa plastic na na. No nakasangaw, mayat. Angam no timmalikaw ay nagalasan ti bagbagana. Na, anya dagita plastic asasawam mo si kakwarog. Aw, apay nga imay ka. Umay ka kanoy di barangay hawlinton malam. Nagdapagsasaritahan nyo kadangkal. Pagsasaritaan, may papanitay. Mamon yung tao. Basta umay kayong tao. Anya timayan ni Kwaraw. Isumad ipimbanaw. Mapanta ka no ijay barangay hall inton malam. Apay ka daw. Ada ka di pagsayatan ngay tinda. Di na magkungarod no apay. Kat kuna namot adi na ka no amaw. Adda ka no pagsaritaan mikin ni kapitan. Mabaling ka di nga umayak may. Tapno maamuat no niya dayjay. Ay ka mabaling ka numot. Umay kanto at tapno adda ka dwa. Maring ada pagsayatan. Kay duwata mairanaw. Masapat ang arud amapan. Tapno umunata ang maikan no adda pagsayaatan ako na. Umay mutla ka di dagiti do a plastic, kwarog. Uwin ko namit ni nanatuyang kagawad. Nakasaritak dagiti nang ibagaan na iti saan apudno ngayon bagbagana. Kaya't da ka di mo tagsaksay iti imbagbaga ni nanatuyang. Wan, imbaglakit din, tadamot napudno at at tao. Isuda ti mangibaga iti imbagbaga ni Marituyang. Ipagarup siguro ni nanatuyang awan ti mangidanon iti insalsalawasaw na. Ang mga dumasdaaw inton makita na ida nga umaymat iti barangay hall. Ay, sigurado da ita. Di na ninamnama nga idanon da dagiti imbagbaga na. Ha, pagmadyan ti salawasaw no maminsan. Isarsarak na ti bagbagina. Itatanda tayo dito barangay hall, Marituyang. Kaya't ko nga irwarmaw ti pamanagnig maw, nga ada relasyon mi kini kagawad ko nang. Kaya ada kinurakot mi apundo ti barangay. Ay, kwa. Adayamot imbagbagak nga da relasyon nyo kini Marikwanang kurakot ka, kapitan. Kaya natapaglibakan na pala tinalpas na nga inwarwaras asao. Ano ti makapanagnak? Adada amin ditaw.
Putungay bagana. Wan kapitan, na kami di makasaksi ini yung magbagana. Aglibak ka pala ang maray. Uray siyak, inramraman mo pinagbalay na dakas. Ay, awanan ka itibain marituyang. Agbulta ka, tapno di ka agruam, plastik ka tao. Ay, kumaray. Awan ba't Ay, sana mabaleng. Agmulta ka ditoy, wano yulik ti darom iti kurte. Haha, marwam ka namang dadadaal iti reputasyon ti padam at taaw. Ay, saan mo tamaray? Pangasim ka di at saan mo ngayuli, Jay Kurtay? Ay, diya kaya ti may balawd pangasim, amaray. Pagkawanan ko ma, sana na maulay. Ay, na to yang. No agambisyon ka, saan ka amang pardaya iti padam at Ala sigay! Dedan tinagibusan ti sa palipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika ken iti direksyon Virgie Puclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffrey Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ni MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng istasyon. Agyaman kamay, itingkay panagdangan. Mayat ba't ti postura mi tantay? Papanam ka day. Ay, Domingo ita. Amo mo no sa dino ti papanak. Ay, nagasat kayo nga raw. Numatawid mo to ti pagarian ti Diyos ako na tantay. Na, apay nga rod asabali ti panagkatawam kwarog. Ha? Apay, di mo kaya't akaraman ka kadagiti mang tawid iti pagarian ti Diyos. Dayta ka di lang ti makagapaw. No apay amapan kayo di balay pagkararagan antay. Timapan ijay balay pagkararagan, saan lang amapan dumawat ka ni Apo iti pabor. No di kat mapanagyaman ka dagiti amin aparabor nga impapaay na. Kasta ka di antay. Ay kat ilaklak amdak mat nga rod ah. Pakikararagdak may. Nga tamot titawidat kang kangkail. Na, kanyang ititawidam ako nam. Saan ka diyan mabali na makatawid ak matitikwarta? Ha! Saan ikwa? Alahas wano alikamay ng kail. Ay, apa damagam titawidam kat sa anak pa'y mat nga agngangabit ako na da. Uray saan ano kaya da kapatawidan? Na, May mayat man ng kail. hey, mga no inton maalam titawidam kat tinakto nam ambo. Bueno, mga no di ka pa'y ag-thank you. Ay, mitapay lang ka tagyam-yaman ako na. Oy, ina. Tapno itid man titawid ka. Eh, tal na ka. San aday tatawid ti bagbagam? Mga sawa kakit di. Malagip ko man ba dong? No awan day to'y tawid mo atalon ken bangkag. Kasano nga tatibiyag taitan? Isu adakkel ti yamanan ta iti day di tata. Tauray kaskasanaw, uray di da napagadal, adda day to'y gamgamulun ta. Wen nga rod adda dita ti oray pangipatakderan dala ko maitibalay da katawan pay. Ay wala, narigat ti awan pangipatakdaran da iti balay. Nangina pa ita ti lute. Wen, iso aday to'y sang kabasit asani kwa ti pakalaglaги panta kadagiti dadakkel maw. Kasano nga tamay, no ipulang ta ti bukod tabi ah. Na, ay, amok pa yan. Adaman nagsaritaan mi kinibadong kumaray. Anya ka di day tamaray. Kasanunton nga iti basit adag amay, inton ipulang mitibiyag may. Anya, apay aday tapay tinapanunot yaw. Ay, jakman amo maray. Simken latamot ang nagsaritaan mi day taabanag. Sa bagay, di tay abmo ti pasamak. Kas kumayta, dagiti naawanan gasat idiging ginad,
Kat di da impagano, panadanon ti oras dadi na oras. Si Kangay Maray, di mo kadimot mapanunot no asino ti pangipatawidam dito'y tirsinam enton matay ka. Ay, awan lat di ka masasaumot, mare. Ay, jak pa'y mo. Sapay ko ma, tama bayag pa'y day tabanag. Nagkapu ka DJ Simbaan, Maray. Wen, mare. Apay, di ka mat napan nakimisa. Diyak mo ngamin masango, Maray. Ay, madiday ta ibaga asaan amasango ti pagrebengan iti apo. Di mo ka di kayat amatawid mo mati ko nada apagareyan ti Diyos. Ay, maribanan. Madamag kumanggayam. Pangipatawidan yun tong atamot iti sanikwayo kin ni Kapitan. Enton madanon ti Chimpaw. Ay, awan pa'y matday ta iti panunot me, mare. Ang mga nunikwarog ti mangtaway ta isuka nga ro ti kasit gan akabagyan niyaw. Ay, jakman ammo kundi enteng. Awan pa'y nagsarsaritaan mi maipapan iti day tabanag. Ang, apay aday ta tinadamag mo marituyang. Ay, jakman amo, Maray. No apay asim ken latan iti panunot ko ti maipapan iti taway. Kanya't nagsarita nyo kan Marituyang. Ay, mas daawak man iti dayja ako, Marek. Damagan na kit din no asino kano ti pangipatawidam iti sanikuham. Ay, kanya nakanaday tata, dinamag na. Mas daawak mo't nga rod. Di tapay nagsasarita anti maipapan iti day taabanag. Kasla ka ni Kwarog. Ada na ibaga na maipapan iti day tangam, inanawak Anya ti kayat mo asawan? No ada ka no ipatawid ko. Anya, ay, apay nga tamat, anapanunot na dayta. Jakman amo ka ni Kwarog. Imbagak mait nga ang mga no di pa'y agyaman no maala na ti kayat na. Sino di kinasa umiti silpon ba? Ta nagladingit ka mait, kalpasan ti panagsarita yaw. Di ka no kasinsin ni nanang kaw. Natay ka naun tataba daw. Aya, di ka pilitan na papan kayaw kini uncle mo, Kapitan. Di ka mo ano umay ni uncle kaw. Apay kumaasaan ang mapan kabagyan yung arad. Nitatang kong kami ti kabagyan ni uncle kaw. Kabagyan mat ni nanang ko tinatay. Amangan nga ron no sana makapan ni pari inteng. Nalabit. Naibaga na nga da ka numanin si Minarda. No kasta, mapan ka ijay lugar ni Ikit Mau. Kapilitan na uncle. Alangan mo tajak mapan. Ikit ko mo't dayjay. Saan ka di aday jay nga ikit mo jay balikbayan? Pudnaw. Nabayag ijay Amerika dayjay. Ay pasensyaan no jak makaumay. Tani, ado ti trabahon mi may. Makumikom kami. Mawatan ka uncle. Sa anak mo't kidingag bayag ijay. Ay, una, di kag baybayag. Ang mga no agbayag ka manan, kat sapay kasapulan ka dito. Unanggal. Kasimot niyan tibanang ang mga sikaso kadagiti dingwan niyaw. Ay, nasaya at mo, taan mo, tirigat niyan te. Kapilitan asikati mga sikaso iti dingunyaw, taada manan seminar ni Kapitan ija ilay. Ay, wen nga rod mare. Sapay medyo narigat nga ukudan jay baka ni Inteng. Ay, no siya kabutang ko nga iguyod ti tali ti baka, doon na banos. Ay, saan mo't kit ding agsang doa? Ang makiginuyod, nagpigsa, at akabutang ko no kasta. Saan na pa iguyod? Ay, pasaray mga laak itiruno nga ilayat ko, no kasje adanda ni saan amagna. Masapol alayatam sa magna. Ay, word, mare. Dayta nga ruti kasuron ko iti dayja abaka. Naimbag pa'y jay nuang, tanalaka nga iguyod, natulnog. Akin nuang nga, di ta kwarab. Nagdakkel mo't anuang. Ay, impatawid ti ikid ko anatay. Saan ko mga iyag dito yan? Ngam itulod damit dito ay baban itipik apalugan ti anak na. Ay, naggasat kan kwarab. Pinatawidan da ka iti dakkel apulitin nuang.
Una raw, pirmi alida ikaw, gapo iti ipupusay na. Ngamidim bagada nga daitid na kanya kanuang, ay pirmi aragsak kao. Apay, awan anak na kaday, dayjay anatay. Damot may isa. Jay imay nang itulo di tinuang, nga madamot mabalinday ti biyag. Agigyan da pa'y di Amerika. Ay, nagswerte ko araw. Kasta mo timbagan ni Uncle ka o tata. Imbag lakit din ta napanak mo't ijay lugar da ikit ka. Itimbag man, tamam muna ka pa iti anak da. Nagigyan iti Amerika, ako na. Hindi nakita da, asyak ti kaduan ng agunggunay. Ang mga asikaso kadagiti sa nga iling agsangpait. Agluto ka namin ay. Di na magdano asino ah. Ay, naggasat ka na talaga, kwaraw. Nagmalas ka matang kaanakan. Anda manan kabagyan ni nanang mo kano api musay. Ungal danggail. Kabsat mo't lang di nabita pimusay. Nakitak day jay, di natay jay may isa. Ay, mapan ka kade? Unang gail. Sa pa'y nagsasadot ka no, dagiti kakasinsin ko jay. Di na ba'y tumulong iti trabaho. Ah, Saktuman amin ay. apay, anyat aramidin da kita akakasinsin mo ngay ako nam. Di lagsilsilpon mater aramiden da. Inton ibagak ang mga anay. Alis tuda amang ibulsa iti silpon da. Ay, nagsasadot da nga ron dagitan. Ay, sadot da no trabaho. Nga malis tuda no panangan. Naggasat mo tindi kwaraw. Kapinatawidan da, iti dakkel apulitin wa. Manmano ti kasta. Patawidan da numapan itinatayan. Adda kumamot kabagyak amang patawid kanya. Ipatawid da pa'y laang mata iti as-asidag akabagyan da. Ngam ti itadakan ka. Awan to, may tikabagyak abalik bayan. Tamnod da kumamot itid da kanya. Jakla yung pagaraw. Nga dagayam kabagyan ni Kwarog abak na. Iso nga rad. Kwarog lang, ngagbabaak. Ang adagayang palimod na. Ay natiragsak na si ka. Nakitak apad padigusin naman ng jay dakkel ano ang naijay igid tiwae. Ay nagapo ka ijay natayat. Nagragsak ka ba? Saan ka mo't analigay? Maragsakan akmanan ang kail. At damanin impatawid na kanya. Na, anya, adamanin? Hey, naggasat akaw. Natayan tinapanak ng adatawid ka. Anya manan nga kayong patawid da. Kwarta. Ah, 100,000 pesos ang kail. 100,000? Unang kail. Hey, Ay sus, pesos. Ado ah. Ay, guray ka. Pud na, 100 pesos. Ay, 1,000, kung ako ma. pudno lao na yung kail. Makitam ti pasiking ka. Aw, mabitla nga. Ta ipakitak ti linaon na. Ay, wow! Nagatumod daytan ko, Rog. Uray dayta la may sa arapit, itid mo kanya. Ha? Apay atugot-tugot mo dahi tapasiking mau kwaraw. Ordinaryo lang nga pasiking day tao eh. Ngam napatag ti linaon na. Anya ka di tilinaon dahi ta ako na. Sana mabalin nga ibaga kada kayaw. Ngam no kaya't mo makita, ipakita. Ngam masigurado ka maklat ka makakita. Anya nga tatilinaon na, tapay amaklata. Mabitlain, ta ipakita. Aw, anday ta, kita mo. Na. Nagadun na kwarta daytan kwaraw. Pudno ka di a kwarta dayta, uno play manay. Ay, sana kun nga ubeng, tabno agayayam iti plimanay. Kakaskas daw. Aw, ikaw mo tangiwat mo, tataba daw. Nakangangamot tayo. Ang mga nusar kantingilaw. Apay nga imbagam nga agsasarunutin na pintas agasat ni Kwaraw. Adda ka din ng sungbat iti ayat na. Makaasawa ka day. Saan nga iti uyang na ayat, ti kunak ang nagagasatan na. Iti tawid, ta pinatawidan da iti dakkel agatad, ti pirak. Jay lang matdakkel ano ang titinawid na. Ay, adda pa'y dakkel agatad, ti pirak ah. Nakitak pa'y nga rag. Ingkabil na iti pasiking.
Pudno ka di day tabadong. Asino manin nga itinang ipatawid iti piraken kwa na. Kabagyan na kanumanin anabit api musay. Na, agsasarunom sa amat ti kabagyan na pumusay. Agsasarunom ti patawid da ken kwa na. Kwarog, kanayon mo mat nga okraden day tapasbok mo iti bangko? Ita lang nga minanadanak iti kastoy agatad ti kwartantay. Isu maragsa ka na kamangkit kita. Ay, inton na po kaw mo day tapasbok mo. Ay, ingkakot idulinan iti safety a lugar. Tapno saan ama po kaw. Hindi balay ko ti pangidulinak. Ang mga numaanay, kat ad-adda mapukaw. Isungarod nga iti safety a lugar, ti pangikargaan. Sa dino nga tayo ti safety a pangidulinak. Ay, kadagiti kalabas. Kit kanayon ka anaragsak gapo iti tawid mo. Apay nga itakat naladingit ka. Idi na pa na bulan, dakil ano ang timpatawid da. Oh, Itinabait, dakil agatad ti kwarta ti tinawid ka. rumbeng kuma naragsak ka garod Saan analiday? Idi na palabas a bulan, no ang timpatawid da. Itinabait, dakil agatad ti kwarta. Na, kit anya nga ti parikot. Awan mo ti sumaruno a pumusay. Ha? Tapno adamanin matawid ka. Ay, salbag ka ba? Gapo iti ayat mo nga adamanan na magimulam. Mangiruruman kan. Ay, dakas yan. Saan mo tapan ang irurumanday jay angkay? Ay. Kaya't mo ka di nga damang ibaga. Asikamot ti pumusay tapno tawidin dati adakan ka. Ay, sana angkay. Diyak kayat. No di mo kaya't akas ti mapasamak. Saan mo atari gagayan? Mapasamak iti sabali? Understanding? Unang kay. Laglagi po data. Maditi mangiruruman. Gapulang iti madi atari gagay mo. Di ka pa'y agyaman. Kadagiti na ipatawid kan ka. Dagiti pimusay akakabagyam. Sige. Saan nga rudan angkay? Ay, kuharog. Madiday ta akapanunutan. Agyaman takit di no anyaman ti maipatawid kan ka. Dakkel man wan no basi. Ala sigay. Dito ang tinagipusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Step Meron Nalika. Ken iti direksyon Virgie Pucloy. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Jopper Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito ang estasyon. Agyaman kami iting kay panagdangan.